Sabab hana peue pakat muprang ureuëng Aceh ngon seunjata sampoe singoh han talo prang beuh. Hana peue pakat muprang ureuëng Islam sampoe singoh han kalah prang beuh. Sejarah punya cerita. Pakiban dilée baroesa kon ureuëng Islam, pakiban baroesa kon tanyoe Aceh, tamuprang ngon Beulanda. Padahai Beulanda nyan leubeh le, padahai Beulanda nyan leubeh seunjata, padahai Beulanda nyan ubé-ubé raya beudé, ijak rot laôt, ijo laôt, iba beudé, iba meuriam. Na talo ureuëng Aceh, na talo. Geubeudôh Teungku Chik di Tiro deungon seumangat panglima prang, deungon gagah beurani dan peurkasa. Pakon ureuëng Islam han talo prang? Pakon ureuëng Aceh han talo prang ngon seunjata? Kareuna lam darah geutanyoe Islam na darah para syuhada. Lam tuboh ureuëng Islam na jiwa para pahlawan. Maka hana peue muprang, kareuna na keuyakinan bahwa maté lam prang adalah syahid. Syahid nyang neubi lé Allah asoe syeuruga ban saboh. Maka ureuëng Islam hana peue pakat muprang ngon beudé, hana peue pakat muprang ngon seunjata, sampoe singoh han talo prang. Pakiban uroe jih Beulanda watée jitreun u Aceh. Teujadilah prang antara deungon Teungku Chik di Tiro. Pakiban Teungku Chik di Panté Kulu. Deungon statement prang sabi, deungon seuyok-ya prang sabi nyang syahid daripada prang sabi nyan. Sampoe Teungku Chik di Tiro neukheun bak Teungku Chik Panté Kulu. Ah, Teungku Chik Panté Kulu. Ci karang saboh hikayat. Beu-ék seumangat teuntra prang, beu-ék seumangat ureuëng Islam supaya talo Beulanda nyan. Teungku Chik Panté Kulu geuwoe dari Meukah. Watée nyan woe Teungku meutuwah rot laôt. Gohlom na kapai ié mantong ngon bot. Lam bot neubeudôh Teungku Chik Panté Kulu neutuléh hikayat prang sabi. Watée lheueh neutuléh hikayat prang sabi, neupuwoe keunoe u Aceh, neupeusapat peumuda-peumuda Islam, neupeusapat peumuda-peumuda Aceh, neupeusapat para santri-santri, neucok hikayat prang sabi, neujok bak peureuté para peumuda dan santri para mujahidin. Watée geubaca hikayat prang sabi nyan, maka jibeudôh seumangat, maka jibeudôh darah pahlawan, maka jibeudôh darah peujuang, maka jibeudôh seumangat nyang luar biasa, hingga teujadi prang ngon Beulanda. Teungku Chik di Tiro bangkit deungon santrinya. Teungku Chik Panté Kulu bangkit deungon teuntara-teuntaranya, kareuna lam darah ureuëng Islam na darah para syuhada. Beureutoh payah plueng Beulanda. Na beuhe ureuëng Aceh, na beuhe. Beulanda payah ibeuet tabek, Beulanda payah jibeurangkat, Beulanda payah jitinggaikan Aceh. Beulanda khawatir deungon seumangat peujuangan bansa Aceh dan ureuëng Islam. Dudoe jiwoe Beulanda troh lam Jepang Teungku meutuwah. Dijajah Aceh. 3 thon siteungoh dijajah Aceh lé Jepang. Lahé Syekh Abdul Jalil di Cot Plieng. Beliau bangkit dengan para santrinya. Beliau sangkit dengan para mujahidinnya. Hikayat prang sabi mantong geubaca. Dengan hikayat tersebut, bangkit jiwa pahlawan, bangkit darah para syuhada, geulet Jepang, geuhancurkan Jepang, sampai Jepang parah angkat kaki di Aceh, talo prang ngon ureuëng Islam dan ngon ureuëng Aceh. Berangkat.